Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 5 tarík Epril 2025. Aijjar hóboror surhí. ARSA Mogor dhair larar hámla, duní saidor luksán. Bangladecór hókumotor toiyari, Rohingyare Bangladecóttu wafes dibor Bormar kucíc. Amerika Ostreliyar toiyari Bormare modot goríbor. Japanor hókumotor búthor fáisala Bormare dimokresir torof boniyaibor. UNor cífor aros, Bormar ziyólor manúic eridi dimokresir torof boni aibor. Bormar militeri Thailandor mitinot hosúr bon. Dalalor cíkar Rohingya zulum, Thailandor gireftar. Myanmar Arakan State Mongdo cóoror modde Rohingya saidor torfóttun hátiyar dóijjé dhai ARSA Arakan Rohingya Salvation Army de héndilla Mogor saidor torfóttun hátiyar dóijjé dhai Rakhine Army loiyóna larái óiye dé íbar modde Rohingyar ARSA torfóttun ekzon cóhid óiye. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Héndilla Mogor saidor torfóttun ehónor thaimor modde hodún moijjé hodún gáliyan ARSA torfóttun aijjó honó elan nogoríleyó, héndilla ARSA r riport motafek Mogor saidor torfóttun becá-becí mara zaibou dé héndilla asé buliyó ARSA r riport motafek zana giyé. Héndilla Mogor dhair torfóttun, Rakhine Army torfóttun Rohingyar uore héndilla ISI enjam diyóna hóraf maincór loi target gorí Rohingyare bodnozor loiyóna duniyar muúntu hóraf banaibálla kucíc gorér. Héndilla ARSA re hámla gorí ekzon zinta lac dóri faijjé buli hoi, héndilla ziteri hátiyar duaiyó faiyé buli hoi Mogor dhair torfóttun elan gorí aileyó ARSA torfóttun yiánor babote aijjó honó kessú elan nogoré. Yián óiye dé ARSA Myanmar riport. Bangladecór hókumotor toitta Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor torfóttun Thailandor rajdán Bangkokor modde sófor goijjé dé íbar modde Myanmar Military Councilor zimmadar Min Aung Hlaing edde Military Councilor Foreign Minister Than Shwe loiyóna mocora goijjé dé íbar modde Myanmar Arakan Stateor bútottun zulum hái 2017 modde Bangladecót toitta fori asé dé héndilla 10 lakor uore foijjonto Rohingya refugee ókkolore nizor woton Arakan State Myanmar modde dibolla buli Military Council loiyóna hotá hoiyé dé íbar modde héndilla military saidor torfóttun 1,80,000 uore foijjonto Rohingya refugee ókkolore Bangladecór saidor torfóttun Arakan Stateor modde wafes loi zaibálla ham toiyar óiye buliyó Military Council edde Bangladecór Foreign Minister torfóttu de toitta Prime Minister torfóttun elan goijjé. Héndilla zin baki asé dé héndilla 70,000 uore foijjonto Rohingya ókkolor fotó de nam geramore lekáleki de talac gorí aiyér dé híyanor fúañtina héndilla 5 lakor uore foijjonto baki asé dé Rohingya hínoreyó loi zaibálla kucíc gorí talac gorí zaibou buliyó Military Councilor torfóttun elan goijjé. Yián óiye dé Ministry riport. Myanmar edde Thailandor bútore búsalor zoriya luksán óiye dé héndilla decótta manúic ókkolore modot gorí zaibálla buli The Quad buli hoi nam diyóna sairgán decór torfóttun US dollar 20 million uore foijjonto Thailand edde Myanmaror decóttare modot gorí hámica zaibou dé dec ínor nam dóijje dé Amerika, Japan, Australia, héndilla Indiayó tákibou dé híyanor fúañtina héndilla ASEAN Humanitarian Affairs de héndilla aró oinno insaniyotor hókor dhai ókkol miliyóna Bormar bútore duk fatte Myanmar de Thailandor decótta ókkolore hámica modot gorí zaibálla sáñt zaibou dé híyanor fúañtina Bormar bútore cánti boni aibálla buli The Quad buli hoi nam diyé dé dec ínor torfóttun modot gorí hámica sáñt diyóna zaibou buliyó hoiyé. Yián óiye dé US riport. Japanor hókumotor nisottakkar parliamentor modde Bormar bútore sóiyi demokresi boni aibólla buli búthe fáisala goijjé dé híyanor fúañti bósalor zoriya manúic ókkolor jan ókkol hári zar goijjé dé hítarareyó modot goríbolla buli Japane toiyarit loiyé dé híyanor fúañti héndilla Bormar bútore sóiyi demokresi torof boni aibólla buli modot gorí zaibo dé dhai óiye dé UNDP, WFP dé héndilla NPO torfóttuno elan goijjé dé híyanor fúañti héndilla Bormar bútore military hélaf hátiyar dóri mukabela gorí aiyé dé NUG dé oinno hátiyar dóijje dhai ókkolor uore international dhair modot no foóñse dé híyanore zoldi modot foóñsai zaibolla ar modotore faibolla buli NUG r hókumote dé oinno hátiyar dóijje dhai ókkole Japane dé international dhair hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañti héndilla decótta manúic ókkol duk fá dé héndilla zagar modde zaiyóne zorurot sáte modot gorí faribólla buli Japane rasta loiyóne kucíc gorí zaibo buli hoiyé. Yián óiye dé Japan Parliament report. UN Secretary General Mister Antonio Guterres torfóttun Bormar bútore héndilla military councilor chief Min Aung Hlaing or torfóttun kún hárabi zulumore bon gorí decóttiya siyasi dhai ókkol ziyólor modde bon gorí raikké dé híinore zoldi eri diyóne Bormar bútore asé dé dhai beggín loi miliyóne cántir torof mabolare hól gorí demokresir torof boni aibór rastat foóñsai buliyó UN or chief or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañti kún hárabi zulum bon gorí decótte ókkolore modot goríbolla dé decótte saádde héndilla demokresir torof boni aibólla buli military chief or hañsé aros goijjé dé híyanor fúañti ziyólor bútore asé dé manúic beggíne eri diyóne beggíne miliyóne mabolare hól goríne dhai beggínore cámil óibolla yó aros goijjé dé híyanor fúañti UN or torfóttun ehónor thaimor modde Bormar bútore sóiyi demokresir torof boni aibólla kucícot zaibo buliyó hoiyé. Yián óiye dé UN report. Thailand or Prime Minister Mrs Shinawatra hókumotor torfóttun héndilla BIMSTC buli hoi nam diyóne Thailand or rajdháni Bangkok or modde boithókot mocuwara goijjé dé íbar modde Myanmar toitta President Min Aung Hlaing ore mitin or modde uiththé dé híyanor modde héndilla AHPR dé Justice for Myanmar dé oinno 300 or uore foijjonto dhai miliyóne Thailand or hókumotore hosorbon diyé dé híyanor fúañti ze military ye decóttar uore pelin loi hámla gorí házar foijjonto manúic mariyóne begór gorí féle dé héndilla military ókkolore Thailand or hókumotor torfóttun rasta diyóne mitin or modde cámil goijjé dé yián ekkán beca beci córmor hotá buliyó insaniyotor hókor dhaiye Thailand or hókumotore hosorbon diyé dé híyanor fúañti héndilla Thailand or decóttar university r student ekzone military chief Min Aung Hlaing e decóttar uore bom hámla gorí manúic mari féle dé híyanor uore aziya héndilla rastar modde neli hórtal goijjé dé mabola loiyóne Thailand or hókumotor torfóttun héndilla university r student híbare gireftar goríleyó híbare aziya wafes eri di félaiye buliyó Thailand or hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla military re bútijja beca beci Thailand e sáñt diyé dé yián ekkán Bormar fura decóttar jan loiyóne kála foredde héndilla ekkán rastar mukabela gorá foribó buliyó insaniyotor hókor dhaiye Thailand or hókumotore hosorbon diyé. Yián óiye dé Thailand report. Arakan State or bútottin Rathidong de héndilla Buthidaung area r bútottin Malaysia de Thailand zaibolla toiyarit loilde héndilla Rohingya Malaysia border ore cross goríbolla kucíc goijjíl de halotor modde Thailand or fulicor hátor modde ziyán Thailand or fulic station Hatiyai hoóde zaga híyanor modde dóra háiye buliyó héndilla Thailand or modde asé de Mister Rashid or torfóttun Arakan Times or modde report goijjé. Ehónor thaimor modde dóra háiye de Rohingya hínottún thiañ foicá cúna candi ziín accíl hín dalale harí suri loi félai de híyanor fúañti ehónor thaimor modde tará fulicor hátor modde bon asé de híyanor fúañti héndilla tarár egana guccí maa baf Malaysia, Bangladesh, héndilla Bormar modde táke de óile ítarare éçe foóñsai di zaibo buliyó fulicor torfóttun hoiyé de híyan zana giyé. Héndilla ehónor thaimor modde dalal ókkole taráttun thiañ foicá maa bafor hañsóttun mage de óile thiañ foicá nodibálla yó dorhás goijjé de híyanor fúañti ar hítarare dalale beca beci zulum goijjé buliyó hoiyé. Yián óiye de Thailand report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.